Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Rahmawati dari Akademi Farmasi Yamasi, Makassar, jurusan D3 Farmasi. Dengan nomor induk mahasiswa 19078AF, kelas reguler B19. Di sini saya akan menjelaskan tentang tugas yang diberikan oleh dosen saya dengan mata kuliah yang berjudul etnofarmakologi. Etnofarmakologi adalah ilmu yang mempelajari tentang kegunaan tumbuhan yang memiliki efek farmakologi untuk pengobatan dan pemeliharaan kesehatan dalam suatu suku bangsa. Nah, di sini saya akan mempresentasikan kegiatan yang telah saya lakukan dalam menyelesaikan modul etnofarmakologi. Di dalam etnofarmakologi terdapat 5 modul. Pada modul pertama, berisi tentang kajian literatur yang dilakukan untuk mendapatkan gambaran tentang penyakit yang menjadi topik dalam kegiatan praktek lapangan. Nah, di modul 2 berisi tentang observasi lapangan, di mana saya sebagai mahasiswa diharapkan mampu melakukan kajian awal, rencana kegiatan praktek, dan mendapatkan lokasi kegiatan praktek yang memenuhi kriteria yang disesuaikan dengan penyakit yang telah saya pilih sebelumnya. Nah, di modul 3 berisi tentang inventarisasi etnofarmakologi tanaman obat, di mana saya langsung berkomunikasi secara langsung oleh pasien dan mendapatkan informasi atau data yang akurat tentang pemanfaatan tanaman obat dalam proses penyembuhan penyakit yang diderita oleh lingkungan masyarakat sekitar setempat. Nah, di modul 4 berisi tentang kajian tanaman obat atau tanaman berkhasiat obat yang digunakan masyarakat dalam pengobatan secara empiris. Dan di modul 4 ini berisi tentang data yang akurat mengenai cara pemanfaatan tanaman sebagai obat berdasarkan kearifan lokal daerah setempat. Di modul 5 berisi tentang rancangan rencana inovasi atau berisi tentang sebuah proposal kegiatan berkaitan dengan pemanfaatan tanaman yang digunakan oleh masyarakat dalam pengobatan, dan berisi tentang proposal yang berupa ide pelaksanaan penyuluhan pelatihan masyarakat bina tani atau pembuatan produktif kreatif pemanfaatan toga dan sejenisnya, dan kegiatan yang dirancang sesuai dengan template rencana inovasi yang terdapat dalam modul ini, yang terdapat pada modul 5. Nah, di sini saya disuruh oleh dosen saya memilih 2 jenis penyakit. Penyakit yang saya pilih yaitu penyakit diare dan penyakit batuk. Diare adalah suatu kondisi di mana seseorang buang air besar dengan konsisten lembab atau cair, bahkan dapat berupa air saja, dan frekuensinya lebih sering, biasanya 3 kali atau lebih dalam sehari. Diare disebabkan oleh infeksi bakteri, virus, atau parasit, alergi terhadap makanan atau obat tertentu, infeksi oleh bakteri atau virus yang menyertai penyakit lain seperti campak atau infeksi telinga, infeksi tenggorokan, dan malaria. Gejala diare ditandai dengan sakit perut, berak encer lebih 3 kali sehari, sakit perut saat berak, kadang disertai mules dan rasa kembung. Untuk pengobatan modern, penyakit diare dapat diberikan oleh obat antapulgit atau loperamid. Batuk merupakan gejala klinis dari gangguan pada saluran pernafasan. Batuk biasanya dapat disebabkan oleh infeksi dan alergi. Gejala yang biasa timbul pada batuk yaitu seperti hidung meler, batuk atau demam. Untuk pengobatan secara modern, batuk dapat diberikan oleh obat kodein untuk penyakit batuk kering dan ambroxol untuk penyakit batuk berdahak. Biasa. Apa biasa kita minum? Madu sama bawang putih. Oh, bawang putih nih, diapa itu biasa? Tunggu ki baru usiran air panas dicampur dengan madu. Oh, biasa lama sembunyi. Basah be. Berapa lama biasa sembunyi? Biasa 1 minggu, 2 minggu.
dicampur ke air nih baru diminum nih biasa. Iya, air hangat. Iya. Supaya larut ini anuan, madua. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Akbar yang masih. Saya sendiri Pak Rian Sazardi dari kelas reguler C19. Saya Siti Rahmawati dari kelas reguler B19. Kami ingin mengobservasi tentang atau mengkaji penyakit diare. Sebelumnya ada di sini pelayanan kefarmasian di dekat rumah tak? Iya, banyak pelayanan apotek di sini. Apa biasa kita pakai tanaman-tanaman kalau penyakitnya di Nerita atau apakah cara kesehatannya? Biasanya daun salam kasih minum lagi nanti aku kalau lagi berak-berak. Oh, bagus gitu di daun salam. Iya, bagus. Bagaimana biasa cara pakainya? Direbus terus airnya dikasih minum. Oh iya. Apakah terdapat penyambung pengobatan tradisional di sini untuk solusinya atau biasa kita pakai ke pelayanan kesehatan farmasi? Iya, ada sih kalau penyakit ringan biasa ku bikinnya di ramuan, kalau penyakit kalau parah mi ku bawa ke rumah sakit. Oh iya, biasa lebih mana kita pilih pengobatannya secara empiris kayak tradisional begitu atau secara pengobatan langsung ke farmasi, ke kesehatan begitu, ke dokternya? Dua-duanya. Ini tergantung nih, kalau kayak pare di rumah sakit, kalau ringan di ramuan jadi bikin. Oh iya. Biasa bagaimana itu caranya dikasihkan daun salam? Dan ini daun salam dia pakai ini daun salam ke Neneta kalau berak-berak Direbus baru airnya dikasih minum. Oh Gara-gara apa nenek tak bisa diare? Coba kita kami jadi diare. Gitu ya. Oh, jadi apa biasa dikasihkan obatnya? Kalau obat herbal? Daun salam. Oh, dan salam. bagus gitu di daun salam. Iya, bisa menyembuhkan penyakit diare. Oh, gitu ya. Gimana cara itu? Cara pemakainya? Direbus baru air mau kasih minum. Gitu ya. Kira-kira berapa lama itu sembuh biasa? Tergantung kalau parah ya lama, kalau ringan di rapid test biasa cepat aja. Oh iya paling sih. Salam untuk orang diare di atau berak-berak. Iya. Oh, iya paling. Masih banyak di. Hari kita. Makasih. Nah, di responden pertama itu mengidap penyakit batuk. Biasanya responden menggunakan tanaman tradisional yaitu bawang putih dengan madu. Cara pembuatannya, digiling 2 siung bawang putih, lalu dicampur dengan sendok teh madu murni dan diminum selama 3 atau 4 hari berturut-turut. Nah, di responden kedua mengidap penyakit diare. Biasanya responden menggunakan tanaman tradisional yaitu daun salam. Cara pembuatannya dengan cara diambil kira-kira 10-15 cm daun salam, kemudian direbus dengan menggunakan air kira-kira 700 cc hingga mendidih dan tersisa airnya kira-kira 200 cc. Minum airnya selagi masih hangat. Nah, di responden ketiga juga mengidap penyakit batuk. Biasanya responden menggunakan tanaman tradisional yaitu kencur. Cara pembuatannya, diparut 3 potong kencur, kemudian dimasukkan ke dalam air setengah gelas yang telah dicampur dengan secukupnya garam. Ramuan ini diminum saat pagi dan sore hari untuk meredahkan batuk.
Nah, di modul 4 ini saya akan menjelaskan atau mempresentasikan isi dari modul 4 yang telah saya isi. Isi dari modul 4 tentang kajian tanaman atau kandungan senyawa aktif dari tanaman yang telah saya peroleh sebelumnya. Tanaman yang pertama yaitu daun salam. Daun salam kering mengandung 0,17% minyak esensial atau minyak atsiri, tanin, dan flavonoida. Nah, yang kedua, tanaman bawang putih atau Allium sativum. Bawang putih telah digunakan sejak lama oleh masyarakat di berbagai peradaban sebagai bumbu masakan dan juga obat. Obat yang sedap disantap ini memiliki kandungan alisin atau suatu antibiotik kuat. Namun karena ketersediaan hayati yang rendah, maka alisin tidak digunakan secara umum untuk pemakaian oral. Komponen kimia lain penyusun bawang putih meliputi alisin, ajoin, atau berbagai jenis enzim, vitamin B, dan berbagai mineral dan flavonoid. Tanaman yang ketiga yaitu kencur. Kencur memiliki kandungan senyawa flavonoid, saponin, polifenol, dan minyak atsiri yang dipercaya memiliki kemampuan sebagai antibakteri. Penelitian ini bertujuan untuk mengetahui aktivitas atau antibakteri ekstrak etanol kencur atau Kaempferia galanga L. Nah, di modul 5 ini berisi tentang ide kreatif tentang tindak lanjut data yang telah saya peroleh atau berupa kegiatan pemberdayaan masyarakat, penyuluhan, toga dan sejenisnya. Maka dari itu, tema yang telah saya buat dari modul 1 sampai modul 4 yaitu pembuatan teh hijau dari daun salam yang berkhasiat untuk menghentikan buang air besar. Terima kasih. See you next time. Bye bye.